Aquí está el efecto precisamente de las grandes cantidades de agua que confluyen por esta zona, que como lo dirían los ambientalistas, ecologistas, es una fábrica de agua. Aquí hay prácticamente socavones que hace el agua para poder circular, y es de tal fuerza, tal naturaleza, que prácticamente deslava hasta la parte más dura, y entonces la cubierta vegetal también se va a ir junto con esta arrastre de agua. Este es un arroyo que está formando también y que va a desembocar donde lo vimos anteriormente en el video pasado, y que bajan todos ellos de esta parte alta, y otra parte pues más alta que existe acá en esta zona. Pero aquí es donde ya termina prácticamente de derruir toda la brecha, y aquí pues estamos todos los vecinos preocupados por esta situación, que no solo incumbe a los habitantes de esta región o de esta zona, sino que incumbe a todos los habitantes de la zona metropolitana de Guadalajara. Y aquí andamos en la preocupación, pero haciendo también.